Nzambi anubeneshe. Excellence, Monsieur le gouverneur de province du Kasaï oriental, représenté par son vice-gouverneur, Wakunemekibwa nguvene wa province ketu ka Kasai Oriental muleja mpala kudi nguvene Tshindonda. Honorable député national, Wakunemekibwa bakunemekibwa bachuita munamfanga. Honorable président de l'Assemblée provinciale du Kasaï oriental, représenté par son vice-président, Des excuses, il y a un peu de soucis avec les sons. Ok. Mesdames et Messieurs, membres du Conseil de sécurité, Bakunemekibwa beji batangana mianda ya jilama ja bantu. Honorables députés provinciaux, Babihuita munamfanga ba province wetu eu. Mesdames et Messieurs, membres du gouvernement provincial du Kasaï oriental, Bana betu balumani bakaji badibikala mu mianda ya jilombola ja ja province wetu eu. Monsieur le maire de la ville de Mbujimayi, Maire wa ville wetu wa Mbujimayi eu. Monsieur le bourgmestre de la commune de la Mouya et son collègue de, de, de Djoulou, Mukalenga kabuluku mutangi mutangiji wa commune wa Muya. Révérend pasteur et cher ministre de l'Évangile, Bakunemekibwa bampasta ni bambi balumu lwimpa. Distingués invités en vos titres et qualités respectifs, Babiki- babikila betu baswibwa mu myanzi yenu ni ngikajili yenu mishileshilangane. Chers membres du conseil d'administration du tabernacle de Mbujimayi, Musumba wa balomboji bakunemekibwa ba tabernacle Mbujimayi. Chers frères et sœurs, membres du tabernacle de Mbujimayi, Bana betu ba mushinga mukola balumani bakaji ba mu tabernacle Mbujimayi. Nous vous saluons dans les précieux noms de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Nyatu musekelela mu dina dia mushinga mukola dia mukalenge wetu Yesu Kristo. Parler de l'historique du tabernacle de Mbujimayi revient à parler des faits qui ont eu lieu dans leur ordre et leurs circonstances au tabernacle de Mbujimayi. Hatuji twamba ni tuji twakula ha malu malonda a tabernacle Mbujimayi. Mbwena kwamba ni nyitukala bwa kwakula bwa myanda muvuyi myenzeka yende ilondangana mu tabernacle wetu eu. Mais le temps nous imparti ne permettra pas de les relater en détail. Kadi bwa tususa tutuji natu mwabeu katwa kutufikisha bwanyi tubwa tulonda ni mwakafwa ngwaji Jisu nashi. Cet historique a pour socle le message du temps de la fin prêché par le prophète de Dieu, William Marion Branham. Malu malonda atukala mwa kwakula na mwabeu mikala mashinda mena hamukenji wa chikondo cha ndekelu muyishe kuju prophète wetu William Marion Branham. Le frère André Vibidila Mwanamanyanga croise le message de William Branham en 1974 et fait connaissance de quelques frères constituant ainsi un groupe de pionniers du message du prophète Branham dans notre pays. Mwanetu André Vibidila Mwanamanyanga udi tutekene ni mukenjewu wa William Marion Branham mu chijimu cha chinunu ngama chitema makumi mwana mutakati ni chinayi. Ni hinahu udi tuilangana ni bana betu babaluma badi bubenze nabu musumba wa bakala bakabanga ni mukenjewu mu chitunga jetu. Il s'agit des frères Mposhi Mukongole, Baruti Kasongo, Bombo Pape Mweli, Ngepa Inanga, Siala, Nyanga, Kalumbu, Kanda Kazadi, etc. Bobo abu kibatu yutu te laba kuje mwanetu Mposhe Mukongole, Baruti Kasongo, Mbombo Pape Mweli, Ngepa Enanga, Siala, Nyanka, Kalumbu ni Kanda Kazadi ni bakwabu. Toutefois, l'on reconnaît au fait frère Mukuna Tchipuya le mérite d'avoir fait entrer le message de frère Branham dans notre pays et aussi lui d'avoir introduit le message de William Branham au Kasaï oriental. Chikola tujibikala tujungulu ni wetu mufwa mwanetu Mukuna Tchipuya ku ku tujumu kufunguna kwamba ni yeya kimubweji wa mukenji mu jitonga jetwemu ni kiwa mbeji wa kubweji mukenji wa William Marion Branham mu Kasai ketu aka. Le 11 juin 1976, le frère André Vibidila arrive en Mbujimayi, chef-lieu de la province du Kasaï oriental. Muja matuku jikumi ni jumwa ngondo mwisambombu chinunu cha chinunu ngama chitema kumi mwanda muteketa ni chisambombu mwanetu André Vibidila nyawu jatabaka senda mu Mbujimayi chimo mwendo mukalenga wa province wetu wa Kasai kajijibe hatukila. Un milieu où il était sans proche ni connaissance, ne pigeant rien de la langue locale de Tshiluba, et il était complètement dépaysé. Mumwaba uvwa kayini bilongu kayini bulela mwikala bumwenyi cha bushuwa kayuva na shimwa kulwa hamwa bauto mwensi muntu mujimina. Il logeait à l'hôtel Paradis. Il travaillait comme opérateur au service des postes et télécommunications. Tshine tshikondo atshi uvua musombela ku nzubu wa dialabenyi wa Paradis ne muikale wenza mudimu ku poste wetu eu. Et ce n'était qu'un tremplin qui lui permettra d'assouvir le désir qui brûlait en lui de parler du message du temps de la fin dans la ville de Mbujimaï et ailleurs dans la province du Kasaï oriental. Ne tuaminyi tshiotshi atshi tshivua nakanu bu tshibandilu tshivua tshimuambuluisha bua kutuyisha nyota ivua mikala isaba munda muenda bua kuakula bua mukenji wa iba mulolu mu CCI ya Mbujimayi ne mikuabu ya hampenga ya mu Kasaï wetu eu. Après les songes que son collègue de service Mosokomba Yab, d'heureuse mémoire, lui apporta, et dans lesquels il voyait le jeune André Vibidila en train de lancer un message à la place de la poste où se trouve présentement notre radio, la TBM RTV, et où une foule de gens le suivaient attentivement. Ne hanyima ha tshilota tshilu kumulondela kudi nendo ku mudimu utudi tuvuluka ibeu Musokumba Yabu kumulondela tshilota wamba ne wakamona André Vibidila mu tshikala nsonga luma muimana ha muaba wa poste muabudi tshisanji tshietu tshia TBM RTV uyisha mukenji wa iba mulolo kumpala kua musumba wa bantu uvua muikale muteleja ne ntema ya bungi. Ce songe donnera un sens particulier à des contacts inoubliables, quoique éphémères, avec l'église Zambé Malam pour y prêcher la parole. Bumana kumulondela tshilota etshi ke tshilota kulela dituilangana ne bantu bashilashilangana badi kayi mua kuhwa moyo to nansha mudi bini dituilangana ne bina bantu abu kabiakalala matuku abungi nansha mubobo amu tudi mua kubadilamu ekelezia wa Nzambe Malamu muakaya yekeyisha lumu luimpa. Ce rapprochement avec les jeunes prédicateurs André Vibidila faisait suite au jeûne de 7 jours décrété par un groupe intéressé par les prédications des frères Barrelier de Suisse. Disemena dia pasteur Tshitenda ku ni ku eglise wa Nzambe Malamu dividiladila ku masambila menze kudi bantu mu munda mwa mafuku mwanda muteketa avubu bikala balengibwa ni bakokibwa ntema yabu ku mukenji eu uvu muyisha kudi mwanetu Barrelier wa ku Suisse. Ce groupe composé de Kasson Kalala, Mathieu Tunzan Sapou, Élisée Moukabeba Djambouji et Kalonji Boudilelou, tous d'heureuse mémoire, et de leurs épouses. Mu musumbemu tudi mua kutela wetu mufua Kasonga Kalala, Mathieu Tshunza Nsapu, Elize Mukebaba Diambuji ne Kalonji Budilelu bonso abaka batushiya ne bafu bajili bia kudia basambile nungu ne bakaji babu. À cet effet, le 29 octobre 1976, les premiers croyants du message furent baptisés d'eau dans la rivière Mouya au nom du Seigneur Jésus-Christ par le frère André Vibidila. Hanangu ki muja matuku 23 ngondo wa 10 tshidimu tshia 1966 bena kuitabuja bakumpala ba mukenji eu bakabata mu mayi mu muya mu mayi ya muya mu dina dia mukalenge Yesu Kristo kudi mwanetu André Vibidila. Et le 31 octobre 1976, le révérend André Vibidila prêchera le sermon inaugural dans les salons de la modeste habitation du frère Mukebaba Djambouji. Ni muja matuku 31 ngondo wa 10 tshidimu tshia 1969 wakunemekibwa André Vibidila kuisheyi jishe diende dia mbangilu mu tshisombedi tshikese tshia mwanetu Mukeba Badiambuji. Cette date deviendra alors la date de l'anniversaire du tabernacle de Mbujimayi. Ke dituku edi kushala dikashidi dituku didi babala bua tabernacle wa Mbujimayi wa judi dikasi. Comme ce groupe ne faisait que s'élargir, le révérend Vibidila se retrouva avec des collaborateurs qui sont Muvua musumbe wenda ujunda ki wakunemekibwa André Vibidila kudisangana ne bamuambuluishi me nabukiwa wa Mukebaba Djambouji, Mukebaba Djambouji, Kayumbi Beya Kayumbi Beya et plus tard le frère Ilunga Mukubi. Matuku mamana kuhita mwanetu Ilunga Mukubi kulo ihende. C'étaient les trois associés dont l'appel au ministère était manifeste. Ki bamuambuluishi basatu bavua mudimu wa bwambi muikala mumuhatukila hatoka. Jusqu'ici, l'église n'avait pas de parcelle propre. To ni hatudi twakulaha ekelezi kakubwaji kusumba lwendo luhangu to. Elle déménagea de Tchasasa, quartier Bonzola, Kikumbuka imu Tchasasa mu quartier ka Bonzola à Mama Yemo chez Kamba Kabeya, kikuye imu Mama Yemu kwa Kamba Kabeya. Chez Mukeba Kamuleta Mouya, Kutenta mukuyika kwa Mukeba Kamuleta. Avant de loger pendant un temps long en la résidence des frères Ilunga Mukubi. Kumpala kwa kayiwanji kuyika somba munda mwa matuku ndambu kwa mwanetu Ilunga Mukubi. En 1982, les premiers diacres furent élus en se référant à Acte 6, 3, nous citons. Hatudi tuta nenu mu tshidimu tshia 1962 ke masungula a balami ba kumpala kuenzekawu bilondeshilangana ne Bienzedi chapitre 63 tudi tubala. C'est pourquoi, frères, choisissez parmi vous sept hommes de qui l'on rende un bon témoignage, qui soient pleins d'Esprit Saint, de sagesse, et que nous chargerons de cet emploi. Fin de citation. Ke bualu kayi bana betu sungulayi munkatshi muenu balume 90 bikala bu bafidila bujadiki bimpa ne bina balume bikala buula ntente ne nyuma wa tshijila ne meji ne bobo abu ke batuambika mudimu wa ke batuambika muina mudimu eu. Il s'agit de Barnaba Kayembanga Shama, Crispin Kalala Mpotoi, Paul Nsende Wachala, Mbuyamba Tabalo Mona et Mukeba Kamuleta. Bobo balami ba kumpala baki bobo aba: Barnabas Kayembe Nkashama, Crispin Kalala Mpotoi, Paul Nsenda Wachala, Mbuyamba Tabala Umona ne Mukeba Kamuleta. En 1984, l'Assemblée de Mbujimayi se déplace de la résidence du frère Ilunga Mukubi vers sa propre parcelle au numéro 36, le long de l'avenue Luputa, quartier Kansele, commune de la Mouya, lieu où nous nous trouvons actuellement. Tuto mu tshidimu tshia 1994 tabernacle wa Mbujimayi kikutentemukayi kumbukayi mwa mwanetu Ilunga Mukubi muvayi mu luhangu lwenda kikuyeyi mu luhangu lwenda lwa sumbubu mu nomba wa 36 mu Luhuta mu Kansele mu commune wa Mbuya mwa butudi nenu twakuileu. Avec la construction du premier temple qui a pris 5 ans, ni de 1985 à 1989, l'Assemblée de Mbujimayi devint tabernacle de Mbujimayi. Ni luibaku lwa ntempelo wa kumpala lwa kangata bidimu 5 twamba ni kumbuka mu tshidimu tshia 1995 kuye to ni mu tshia 1990 ni masangisha a Mbujimayi kuangata udina dianyi tabernacle wa Mbujimayi. En 1985, le premier conseil des diacres, désigné et élu conformément au message, fut installé. Mu tshidimu tshia 1995 musumba wa kumpala wa balami musungula bilondeshela ni mukenji wa iba mulolu kubanga kukwata mudimu. Il se composa de Barnaba Kayemanga Shama, président, Mu musumba emu tudi ne Barnabas Kayembe Nkashama uvua muikale mutangi wa tshisumbu etshi. Joseph Nestor Kamara Mushipula, Georges Kabeya Mutoka, Paul Nsenda Wachala, Victor Mbuyaba Tabala Omona et Isaac Ngoyi. Joseph Nestor Kamanga Mushifula, Georges Kabeya Mutoka, Paul Nsenda Wachala ni wetu mufwa Mbuyamba Tabala Omona ni Isaac Ngoyi. En 1986, André Vibidila choisit et présente ses trois collaborateurs à l'église comme pasteurs associés. Tuto mu tshidimu tshia 1996 André Vibidila udi usungula ni uleja bamuambulusha babasatu kumpala kwa ekelezia bu bampasta tshindonda. Ce sont les pasteurs Élisée Mukeba Badiambouji, feu pasteur de Pierre de Fête Tabernacle, Léonard Kayumbi Beya, actuel pasteur de Zoé Tabernacle de Mbujimayi et Kinshasa, et Laurent Pierre Ilunga Mukubi, actuel pasteur de Sunset Tabernacle. Ni bobo aba ki batudi tutela aba: Élisée Mukeba Badiambuji ukadi mutushiya uvua mpasta wa Pierre de Fête Tabernacle, Léonard Kayumbi Beya udidi ekelezi ibidi Zoé Tabernacle wa ku Mbujimayi ni wa ku Tshinsansa ni Laurent Ilunga Mukubi mpasta wa Sunset Tabernacle munemu mu Mbujimayi. En 1987, la trésorerie de l'église tenue par le frère Bavon Constant Yamba de 1978 à 1986 fut confiée au frère Zacharie Biaye Yakasonga, élu selon les critères de la parole. Hatudi tutwa mu tshidimu tshia 1996 mulami wa tshibutshilu tshia ekelezia uvua Bavon Odia Yambayamba mwenze mudimu eu kuambwila mu tshidimu tshia 1996 to mu tshidimu tshia 1996. Kuangatabu tshibutshilu kutshihesha muanetu Zacharie Bieya ya Kasongo uvua musungula bilondeshilangana ne tunungu tua Diyi dia Nzambi. L'organe de musique fut organisé la même année avec les frères Lukumwena wa Lukumwena Luna Mozart. Ne biombelu kutekabu mu bitangidi ki muanetu anu mu tshidimu tshimue tshimue etshi ki muanetu Lukumwena wa Lukumwena Luna Mozart. En 1989, le premier conseil des administrateurs vit le jour avec le frère Zacharie Biaya Kasonga, président, Edouard Kamba Kabengele et frère Mbiye Bele, intégré en 1990 et remplacé 5 ans après par le frère Crispin Kazadi Kanangi Babou. Mu tshidimu tshia 1993, musumba wa kumpala wa balubuludi wa ba bintu kubanga kukuata mudimu mu ulombodi uvua muanetu Zacharie Biaya ya Kasongo ne balubuludi ba bintu bavua tshikondo atshi bavua ulombola ki Edouard Kamba Kabengele ne muanetu Mbiya Bele uvua mulu kubuela mu mwina musumba emu mu tshidimu tshia 160 ne bakala kumuhingana bidimu 5 hanyima kudi muanetu Crispin Kazadi Kanangi Babo. La même année, le secrétariat du tabernacle de Mbujimayi entre en service avec le secrétaire Mwingelami Lambo Dinko de Rez Mémoire, formalisant ainsi cette fonction jadis assumée par les frères Kalenga Kadiata et Selemani Wayuma de Rez Mémoire. Ne tshidimu tshimue tshimue etshi nzubu wa mudimu wa mufundi wa tabernacle wa Mbujimayi kubanga ikukuata mudimu ne mufundi uvua kubangata uvua Mwingila Milambu Dinko ututuvuluka ibeu ne mwina mudimu eu bavua bamuambuluisha kalonda kudi bana betu ababidi Kalenga Kadiata ne Selemani Wayuma ututuvuluka kabidi ibeu. En 1992, Bavon Constant Wodiambayamba est désigné directeur de l'école de dimanche qui avait déjà démarré avec quelques diacres faisant fonction d'enseignants depuis 1980. Hatututu mu tshidimu tshia 1982 Bavon Odia ya Bayamba baba musungula bu muludiki wa kalasa ka dia lumingu nansha mudibi ne mudimu wa kalasa ka dia lumingu ukavu mubanga kuwenza katshia ku tshidimu tshia 1990 hamwe ne balami bakuabu bavua bikala bamuambuluisha. En 1996, le désir d'ériger un grand temple capable d'abriter suffisamment les croyants se fit sentir. Tuto mu tshidimu tshia 1996 dijinga dia kuibakila ku Yehowa ntempelo munene kumvuika dimu bena kuitabuja. Les croyants étaient regroupés en juridiction contrôlée par les diacres. Ne bena kuitabuja bavua bakosolola mu ntenji mishilishilangana mitangila kudi balami. Leur nombre augmentait, il fallait les encadrer efficacement et surveiller les travaux de construction du nouveau temple. Ni bungi bua bena kuitabuja buvua anu buenda buvula ne bivi bikengedi bokuba kuelela biakana ne kutangina kukontonona luibaku lua ntempelo wetu. En 1998, le frère Marcel Kalonji Kazadi fut désigné conducteur des chants. Toto mu tshidimu tshia 1993 muanetu Marcel Kalonji Kazadi kumusungula bubu mulombodi wa misambu. Excellence, Monsieur le gouverneur des provinces, représenté par son vice-gouverneur, wakunemekibwa mu nguvena wetu wa province wetu muleja mpala kudi nguvena Tshindonda, distingués invités en vos titres et qualités respectifs, benyi betu basuibwa mu mianzu ne ngikadilu yenu mishilashilangane, durant sa marche et suivant l'afflux progressif des conversions au message, le tabernacle de Mbujimayi connut des modifications successives dans le nombre des diacres. Mudienda ditanta havu bidimu bienda bihita bantu benda buvula mu tabernacle wa Mbujimayi bunyi bua balami buvua nu buenda bushintuluka. L'effectif passa de 5 membres à 7 au début, Bunyi kumbuka ku balami 5 kuya ku balami 9 kumbangilu, puis de 7 à 10 à 11, butondoka ku 16 buya ku 10 buya ku 11, à 12 à 24 en 2002 et enfin à 14 aujourd'hui, assisté par les huissiers pour une congrégation d'environ 10 000 âmes. Tutwa balami batwa ku 12 balo ba baya ba to ku 24 hina tukaje mu tshidimu tshia 2022 pinji hatu twakulangana aha bunyi bua balami mbuhweka mu 14 tshikola bua mpindiewu mbambuluishi kudi ba huissier bua ditshunga ne ditabelele dia misuka biakana. Celui des administrateurs passa de 3 à 5, de 5 à 7, plus un trésorier. Musumba wa balubuludi ba bintu mumboko ku 3 bavuku kushala bu 5 5 kuya bu 16. Muanda mutekete amu tubadilaku ne mulami wa mpetu. Les décès et les démissions, étant donné que le conseil d'administration a un mandat, créent parfois des vides ou des remplacements parmi les diacres. Mfu nansha dilekela dia midimu biakala bienza bwanyi biakala bienzeka mu musumba wa balombodi nangananga mudibi ne tshihungu tshiabu tshia budibu ntshia tshidimu tshimuehele ne bio biabi bienzi ne muaba udi ushala makela. Certaines juridictions sont fusionnées et d'autres pourvues de nouveaux diacres. Ke bualu kayi tuyakala tutangila nangu tumone ne etshi tshituha ne tshikuabu bishale tshituha tshimuehela tshikuabu tumone ne bua bunene buatshi anyi bua malelela makuabu bikenda kusungula ne mulami kutshihingaisha. C'est là que nous citons ci-dessous les différentes figures qui ont travaillé au conseil d'administration. Ke ha nangu tudi tunutelelaku amue mena a badi bakuata mudimu mu musumba wa balombodi. Sont déjà dans la gloire. Bakadi mu butumbiki bobo aba. Mbuyamba Tabala Umona Victor, Mbuyamba Tabala Umona Victor, Barnabas Kayemba Kashama, Barnabas frère Kayemba pasteur du Tabernacle de la Sainteté à Kananga, Barnabas Kayemba Kashama mpasta wa Sainteté Tabernacle ku Kananga, Crispin Kalala Mpotoyi, Crispin Kalala Mpotoyi, Raphaël Konyenzeba, Raphaël Konyenzeba, Ntita Mwengula, Tita Mwengula, Kamba Kabeya, Kamba Kabeya, Anga Chikanda, Anga Chikanda, Chimanga Kanyinda, Chimanga Kanyinda, Mbuyi Mbuyi, Mbuyi Mbuyi, Kankolongo Menda François, Menda François, Placide Mukendi, Placide Mukendi, Dipon Chibang Mubedi, Chibo Chibangu Mubedi, Kamilomba Jean-Pierre, Kamilomba Jean-Pierre, Jean Kalala Deba, Jean Kalala Deba, Jean Kalubia Mukendi, Jean Kalubia Mukendi, feu pasteur de l'Amour Divin Tabernacle à Bajilanga, mufumu bumpasta bwa eklezia wa Amour Divin ku Bajilanga koka, François Kabeya Chimanga, François Kabeya Chimanga, Nzembela Lukaso, Zembela Lukaso, Musokomba Yabou Pierre, Musokomba Yabo Pierre, feu pasteur de l'Épée du Roi Tabernacle de Kinshasa à Bibwa, mufoka avo mpasta mu Arche Tabernacle wa ku Kinshasa mu Bibwa momo, et Mwingela Milambo Dinko. Ni Mwingela Milambo Dinko. Nous vous prions de vous lever pour observer une minute de silence en leur mémoire. Tutu nulomba bwanyi tumanyina ikulu tulamba kukasansoka muka chinyanya tubavuluka. Merci. Twasakidila. Sont encore vivants. Bwa batshidi ne muoyi. Mukeba Kamuleta, Mukeba Kamuleta, Joseph Nestor Kamanga Mushipula, Joseph Nestor Kamanga Mushipula, actuel pasteur de Temple, pasteur wa Temple, Tabernacle, Tabernacle, Paul Nsende Wachala, Paul Nsende Wachala, actuel pasteur du Tabernacle de l'Unité, pasteur wa Tabernacle wa l'Unité, Gédéon Kasonga Mayamba, Gédéon Kasonga Mayamba, actuel pasteur de Goshen Tabernacle de Mbujimayi et Goshen Tabernacle de Kinshasa, pasteur wa Goshen Tabernacle wa Mbujimayi ni wa Kinshasa, Jean Kamba Jaodia, pasteur Jean Kamba Jaodia, actuel pasteur de Lys Tabernacle de Kinshasa et Alliance Tabernacle de Boya, pasteur wa Lys Tabernacle wa Kinshasa ni Alliance Tabernacle wa Boya, Firmin Kalonda Mwepo, Firmin Kalonda Mwepo, actuel pasteur de Lys Tabernacle de Lubumbashi, pasteur wa Lys Tabernacle wa Lubumbashi, Daniel Makudi Toseku Mudimu, Daniel Makudi Toseku Mudimu, actuel pasteur de Torrent de Kérit Tabernacle et Sion Tabernacle de Mbujimayi, pasteur wa Torrent de Kérit Tabernacle ni Sion Tabernacle, Siloé Tabernacle de Mbujimayi, Tabernacle yonso bileli mu Mbujimayi yemo. Ngoyi Isaac, Ngoyi Isaac, actuel pasteur de Logos Tabernacle de Mbujimayi, pasteur wa Logos Tabernacle mu Mbujimayi, DCP Georges Tshileng Mwinjele Yesu, DCP Georges Tshileng Mwinjele Yesu, actuel pasteur de Lumière du Soir Tabernacle de Bakwabowa, pasteur wa Lumière du Soir Tabernacle ku Bakwabowa kwakwa, Sébastien Chibamba Chunza, Seba Chibamba Chunza, Maurice Ilunga Mfamba, Maurice Ilunga Mfamba, Denis Kabamba Ngalula, Denis Kabamba Ngalula, Kabasele Yibidi, Kabasele Yibidi, Pierre Mbangele Chibangu, et Pierre Mbangele Chibangu, et Bakenga Casimir. et Bakenga Casimir. Parmi les administrateurs, nous citons Mukachi mwa balobolo ba bintu tudi mwa kutela, Mbiya Bele, Mbiya Bele, Sylvain Luambo Kadima, Sylvain Luambo Kadima, et Michiabo Yamilamba FM. Ni Michiabo Yamilamba FM. On me corrige ici, Kabeye Kambi, Kabeye Kamba est encore en vie, nous nous excusons. Kabeye Kamba, utijini moyi, tutulomba lusa. Actuellement, le tabernacle de Mbujimayi compte 14 diacres, 7 administrateurs et un trésorier. Bua hatu tuakulangana aha tabernacle wa Mbuji-Mayi udi ni balami 14, balumbuludi ba bintu 16 ne mulami wa mpetu umuehele. En voici la liste. Ki bobo aba tututela. Les diacres. Bua balami. Georges Kabeya Mutoka, président du conseil des diacres. Georges Kabeya Mutoka ki mutangidi wa kasumbu aka. Pierre Kalende Dibwe. Pierre Kalende Dibwe. Dieudonné Tshimanga et Mulengela Malu. Dieudonné Tshimanga et Mulengela Malu. Fernand Kanda Mutatayi. Fernand Kanda Mutatayi. Marcel Kalambayi Katolo. Marcel Kalambayi Katolo. Nathan Muninga Lukanda. Nathan Munina Lukanda. Liveil Kazadi Kalala. Liveil Kazadi Kalala. Celestin Muzemba Chovo. Celestin Muzemba Chovo. Félix Bala Kakumesa. Félix Bala Kakumesa. Marlène Tambwe Mudibu. Marlène Tambwe Mudibu. Sébastien Lukusa Musanzayi. Sébastien Lukusa Musanzayi. Jean Kambaja Mukubayi. Jean Kambaja Mukubayi. Jean Kalonji Katengela. Jean Kalonji Katengela. Et Dieudonné Mulumba. Dieudonné Mulumba. Et les administrateurs. Ne balumbuludi ki bobo aba. Zacharie Biaya Yakasongo. Zacharie Biaya Yakasongo. Président du conseil des administrateurs. Ye ki mutangidi wa kasumbu ka balumbuludi. Edouard Kamba Kabengele. Edouard Kamba Kabengele. Crispin Kazadi Kanangi Babo. Crispin Kazadi Kanangi Babo. Didier Ilunga. Didier Ilunga. Benoît Kabamba. Benoît Kabamba. Freddy Kapiamba. Freddy Kapiamba. Gilbert Tshisumpa. Gilbert Tshisumpa. Et Yvo Mukonga, trésorier. Yvo Mukonga, mulami wa mpetu. Autrefois secrétaire particulier du pasteur André Vibidila. Uvu kala wonaka mufundi wa habwenda wa pasteur André Vibidila. Le tabernacle de Mbuji-Mayi a été dédicacé le 12 juillet 2012. Tukuata ini tabernacle wa Mbuji-Mayi eu uvu mubanjisha mu dia matuku 12 ngondo wa 16 tshidimu tshia 2012. Ce magnifique et somptueux sanctuaire a la capacité de 10 000 places assises. Nzubu munene eu ni mulengela kumona udi buela bantu momu bula ntente 10000. 14 ans après la dédicace, 14 bamana kumubanjisha, le tabernacle de Mbuji-Mayi totalise de 1976 à 2026 50 ans d'existence. Tabernacle wa Mbuji-Mayi udi ubadika bidimu kuambuila ku tshidimu tshia 1696 tukata too ne ku 2029 bulubulu. 50 ans, un demi-siècle, Mvula 50 ngachi wa chiche chijima. C'est le couronnement du ministère du révérend André Vibidila. Chifulu cha sa ku mudimu wa mbwambi wa wakunemekebwa André Vibidila mpasta wa kabaka. Il a engendré des ministères qui s'exercent dans les 5 continents. Mulela bambi badi bikala bayisha ntengu itanu yonso ya bulabu. Et nous nous excusons parmi les diacres qui sont décédés. Nous avions oublié Elie Molière Kadimadiku. Notre prière et notre souhait les plus ardents est que Dieu les garde le plus longtemps possible et qu'il les fortifie davantage. Disambili jitu jitwenza, ni jishinga jijikali jila kuka mu mioyo yetu, njani Nzambi atamba kubulama kabiji bikola, ni amukangamika kabiji. Il est la personne que Dieu avait choisie pour apporter le message dans cette ville en particulier, dans la province du Kasaï en général. Yeye ki muntu vu Nzambi mufunguna, bwa alwa ayi atutwadila mukenjewu mu chimenga chetu echi, ne mu province wetu e kabiji. La qualité de l'évêque lui revient conformément à l'enseignement du prophète de l'heure, William Marion Branham. Yeye jukubana bwa ntumubali ni mwepiskopo bina bi hatu tutangina tunungu tonso tutuzola bepiskopo mu mkenjo wa William Marion Branham. Excellence, Monsieur le gouverneur des provinces du Kasaï oriental, Nguvena wa représenté par son vice-gouverneur, Nguvena wa province wetu mule Jean Pala kuje nguvena Chindonda. Distingués invités en vos titres et qualités respectifs, Benyi betu baswibwa mu mianzo ni maneme nwonsu. Nous rendons encore une fois grâce au Seigneur Jésus-Christ pour nous avoir réunis présentement dans la grande famille du message en vue de commémorer. Tuye tusakidila bwa musango kabili mukalenga Yesu Kristo udi mwenze bwanyi tukuka mwabewo bujiku jinene ja mukenje bwa tetu kusangijila. Les 50 ans de l'existence du message en Mbuji-Mayi, Mvula 50 ya jikala ja mukenje mu Mbuji-Mayi yemu. Les 50 ans d'existence du tabernacle de Mbuji-Mayi, Mvula 50 ya jikala ku ja tabernacle wa Mbuji-Mayi, les 50 ans du ministère pastoral du révérend André Vibidila en Mvula makumi Mbuji-Mayi. atano ya mudimu wa bumpasta wa wakunemekibwa André Vibidila mu Mbuji-Mayi. En bref, 50 ans du message du temps de la fin au Kasaï oriental, l'ancienne configuration. Mu chikoso bidimu 50 bya mukenji mu wa ibamulolo mu Kasaï oriental mu mwene, mu ngose, mu mwene kelwendo wa kala. Que vive le message du temps de la fin. Mukenji wa ibamulolo kolo bobobo. Que vive le tabernacle de Mbujimayi et son berger. Tabernacle wa Mbujimayi akola bobobo ni mpasta wenda. Que toute la gloire, Butumbi bonsu, l'honneur, bunema, la puissance, bukola, la grandeur, bunena, l'élévation, dibandishibua, la louange butumbi et le règne ni bukokeshi reviennent au siècle des siècles au Seigneur Jésus-Christ. Bualukila kudi Mukalenga Yesu Kilisto mu ngama ne ngama ya bidimu. À vous tous, nous vous adressons ces grands vœux. Joyeux anniversaire. Ni bonsu buenu tutu.